Ninin guys na karon mga mumu so karon guys kami ni Mo kayo tanan. Mo ni guys ang bayad king awa. Di maayo ni guys priyo guba. nakakoy ra gamit. Kaw ra gamit tingnan. Ano guys? Pero naguba na ni guys oh. King awa yang di guys. Naguba. Ina tungod sa dadyo. Kung kamagyo pag-anga. So kami guys ako na po video guys. So karon guys amo sing guys. Masama jud ni guys na mi truck guys. So ay di ba na amo truck guys. Dara uto. Wa tu wa tu wa tu wa wa tu wa wa tu tu wa wa tu wa wa tu wa tu wa. Ini kay guys na. Karon guys, so karon guys na sa ligtas sa kombinasyon.